Kompozitor, doktor, doţent Ankaranın muzıka universitetindä, Çadır-Lunga kasabasından çıkma İvan Çolak, Komratın universitetindä gagauz süitası büük simfoniya orkestrusuna yaratmasını tanıttı. 20 minutluk yaratma üç paydan kurulu. Avtor bir buçuk yıl onu kurmuş. Bizim gagauz kulturasından çıkêr. Çıkêr bu müziin, bu gagauz süitin içindä bizim gagauz türkülär var. Gagauz oyunnar var. Bizim kulturamız, ani var, köşä horları bizdä olardı, ani köşä horları olardı. Köşä horlarından, o kulturadan, o kulturanın içerisindä, yani düşünärdim, ani o kulturayı çıkartmaa. Muzıkacının üüredicilärlän buluşması seftä diil. Universitettä buluşmaklar studentlärlän dä geçirildilär. Общаемся в плане обмена вот этими произведениями, его знаниями. Вот, в прошлом учебном году уже, так скажем, он частый гость у нас. Baalantımız hem konuşmamız yaratmalar hem bilgilär uurunda geçerlär. Geçän yıl İvan universitetin musaafiriydi. Savaşêrız teklif etmää, bölä buluşmaklar faydalı. Потому что для кафедры, для нашего университета это необходимое и нужное общение, потому что он является доктором, доцентом консерватории Анкары. Вот, и в плане обмена опыта есть что почерпнуть у него. Послушав эту сюиту, что я могу сказать? Конечно же, это не на простого слушателя. Это музыка для знающих людей. То, что посмотрела партитуру, там задействованы Yaratma diil sıradan sesleyiciyä deyni, muzıkayı bilän insannara deyni. Baktım partiturayı, çok soy instrument kullanılı yaratmanın kurmasında. Bana deyni bu pek meraklı hem cuvapçı iş. Симфонической обработке. Для меня это любопытно, это что-то новое, интересное и очень серьёзное. Gagauz halk motivleri akademiya muzıkasında unikal toplantısı, sayêr başkan orkestrusunun başı Yuriy Taranenko. Убедились, что да, действительно, на высоком профессиональном уровне была написана музыка, где он использовал мотивы, все, которые способствуют и принадлежат гагаузскому народу. İnandırılı var nicä söleyim, ani yaratma profesional uurunda yapılı. Onda toplu gagauz halkın motivleri, kompozitorun yaradıcılıı sevindirer. Своих сил. И мы видим, радует нас его творчество и произведение, то, что, да, действительно он написал и оставил шедевры гагаузской музыки в плане симфонической музыки. Gagauz süitası partiturasından kaarä İvan Çolak "Akkordeon metodu", "Aşk mevşimleri" hem İlhan Baranin piano yapıtlarının taşıdıı muzıkal deerleri kiyatlarını çıkardı. Svetlana Dimitroglu, Sergey Georgiev, Aleksey Gerçu, GRT Haberlär.